Kari nyo. Maju tu kari dah tu. Iya. Badak babi tu, badak babi. Hah? Badak bayi tu. Badak bayi ndak ado. Ndak ado. Badak. Oke, dunsanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersamo channelnyo Raja Rekor. Dan masalah kini kito sedang melakukan syuting bersama artisnya sendiri, John Caka. Halo. Hai, John. Ya. Hai juga. Apa kabar sore ko, sehat? Alhamdulillah, sehat-sehat saja. Jadi, kasih bocoran ka dunsanak kito. Apo projek yang kito jalankan? Alhamdulillah. Kalau projek yang kita jalankan sekarang adalah projek 3M. 3M tu? 3M, mokasih, mokasih, mokasih. Wah, tambah tu lah. Mokasih, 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 tambah tu lah. Tangguang tu, tu. Tangguang-tangguang, ya? Ya, tangguang-tangguang. Dan untuk maksud tu, untuk bocoran tu, tentang kito, lagu kito ko, kini ko apo? Kali ko untuk Raja Rekor, kito akan mencuba merilis kembali lagu yang alah pernah dibawakan oleh para penyanyi-penyanyi, senior-senior awak. Ya. Lisa Laila, ya. Pursa, ya. Rhoma Irama. Ya. Sebuah lagu yang berjudul Padiahnyo di Garumeh Taik Kuciang. Sanak, bagus lagu ini, sanak. Judul lagunyo Padiahnyo di Garumeh Kuciang, ternyata pernah dibawakan oleh senior Gapursa. Tapi yang pulang liak utamo bana, yang pernah membawakan adalah senior awak, yaitunyo Zalmon. Ah, Zalmon. Buya almarhum. Wah, itu. Sanak pernah dengar lagu tu? Paling pernah lah sanak, sumpah. Ya, itu serius kok. Cuman di Zalmon, lagu Padiah di Garumeh Taik Kuciang, itu diselitkan menjadi Padiahnyo di Siso Janji. Oh, jadi Padiah di Siso Janji. Jadi artinyo gak, lagu yang ka digarap tu Padiah di Siso Kuciang dicampur jo Padiah di Siso Janji. Padiah di Garumeh Taik Kuciang. Iyo. Itulah artinyo, sanak. Baiklah, sanak. Terima kasih, sanak, atas informasi yang tak berguna hari ini. Ya. Semoga sanak mensubscribe Raja Rekor dan kita sehat semuanya, rezeki banyak, umur panjang, dan makan batambuah, bininyo kurapek jan ciek batambuah. Ya. Umur panjang, rezeki murah. Kesehatan bersegah-gah. Dan bini jan batambah. Kalau batambah, biko manjadi Pak Ugah. Iya, iya. Kalau lah manjadi Pak Ugah, itu kapalo botak, kaniang sulah. Terus nak betul kito ulangi, kito intip-intip baa lah lagunyo, ya, baa lah musiknyo, baa lah bunyi iramanyo. Yalah, sanak, beko ikut terakhir, sanak. Ya, tonton hari di. Nah. Perdamaian, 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 perdamaian. Satu. Cek, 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 cek. Cek, cek. Ado nyo tol-tolan. Lai. Oke, sanak. Kito manurikan kameramen yang banamo Teddy Kreator. Halo, halo. Halo, halo. Tanya sanak. Halo. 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 Oke. Dunsanak, kito lah salasai take satu. Kito lanjut ka take duo. Lokasinya pindah sanak, bagian balakang lah. Mantap siko lokasi sanak. Padang Panjang. Apo namo? Islamic Center. Ya kan? Ya, kami akan pindah ka balakang Islamic Center. Iyo. Nah, ini balakang lagi. Ya, guys. Iko namo boliang, guys. Aduh. Ambiak lah, Pak, video model tu. Hah? Pak, wes, nah, terus. Nah, lagu apo yo? Dua. Jadi. Iya. Tadi lagu dulu deh. Tadi lagu dulu deh. Aduh, kamu ni merusak aja. Lah main apa? Para mondok lakang tu dia, aman dia, Mas. Tu apa waktu tu? Pas samo ya. Rasa apa? Ui, ui. Tahu, Pak, ini satu liriknya satu lagu. Tu ndak lamo syutingnya ndak? Tak tahu dah. Terus gerakannya capek, nak. Gerakannya, gerakan apa ya? Lembek. Kok speed dia ada, no? Story, story. Story petang. Terus. Saba ngeri, takajuik urang nonton e kan. Kayak kah? Ui. Magadir, Magadir, siapa ya? Magadir. Nah, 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 nah. Magadir. Ah, itu salah tu, Man. Itu anu dia. Ya, lagu-lagu dubstep. Nah. Tapi botak tu dia, baru ndak nampak botaknyo.